ülimalt võeti vastu inglise keele ja muusika süvaõppega Tallinna 21. kooli õpilastele. Sõna saab Tallinna 21. kooli direktor Naida Toomikas. Ala, et üldnud lasatada. Mitmekülgselt haridustu, ent tingimata ka eeteliste tõekspidamistega noorid. Siin kohal tasub kindlasti väita, et haridus on ennastusväärne. Samas tuleb meenutada, et on asju, mida tähtada. Täna 21. juunil 2007 saadab meie koolua pesadus välja 58. lennu. Tõrve tõesti meni, meil on olnes, on jäädustunud 21. kooli välju tubide ja kooliste. Täna lõpetan 12. aastas. Nagu 29. aastatari, kus tõigid, kõik ühe eest positiivsus, sõbralikus ja heas tarvikus kooslõja silmaringi ning tugevate teadustega on teiste paljude õpetajate lõmingud ühte teile sõnata. 12. veebes. Sõbralikus ja teadane innukas kaasarööne arutate ürituste korraldamisel ühiselt diskussiooni formulatsiooniga vandamis on käinud kõigi ühiselt nii-öelda teile sõna. 12. seegles. Aida võtta. Oleks sa saa. Isepäised, aga loovad. Unistada või üksküüdest kompromiss saavutatakse. Kui ülgelikta meid moraali loenguid, kuulemise vandunud, tekinud mõtteid, kutsuda parema ala. Lisaks teie kõige seda võitnud kaalvastus ja koolikohutu poole lennus ongi minu 12. ühteklasi vandu. Kallid õpetajad, täna saategi koolist vabaks. Tahaks loota, et möödunud koolilastad on andnud teie vaimule tugevus ja mõtetele avarus, et leida ja rajada oma pesapuuga. Uue rajamise toetame teatavasti alati varem kogemus tulema. Teie kogemuseks on tugikohastav suhted klassikaotuste ja õpetajatega kohsakas kohas kohtakus. Te olete vajaliseks saanud iseseisvalt vastu astuma elu nõudmistele. Tänaseks muutub koolitiivikute kaligraafia elu kaunis raamatud. 58. lennu lubimate õppuritsana ja ka koolikaaslastele eeskujuks Kaisa Tartu, Niina Karahti, Karel Kuusse, Lille Teppa, Greta Budan, Tanel Pedaru, vaste õgemeda ja omanikud. 62. õpilasel otsustab kooli õppenõukogu välja anda kiituskirjad silmapaistvate tulemuste eest erinevaid õppeaineid. 45 teie seast õpetavad täna kooli lõputunnistusega, mille indeks vaid seast ja väga jalg. Täna anname üle järjekordse kooli teenuste medali. Seda korda Enik Vaneli Võrgule, tunnustatud koolikodu meheküljel aastate pikkuse toimetamise, eduka üleriigilistel olümpiaadidel esinemise ja Euroopa õpilaskõrgkonna võistluse teise koha saavutamise eest. Esmakordselt anti sel aastal koolis välja tiitel aasta tegija. Erik Tilg, meie andunud fotograaf, ongi täna tiitli omanud. Koolitänu ja tunnustussõnad kuuluvad täna nii vabariikliku kui Tallinna aineolümpiaadide võitjatele, Mattiasele, Raimole, Toomasele, Marenile, Leele, Enik Kannelile ja Ellele. Õpilasfirmade tunnustatud loojatele tegijatele Niinale, Karenile, Virko Liisale ja Liinale. 12. veegresi lõpetab Niina Karafin hõbemedaliga. Thank you.
gümnaasiumi hõbemedaliga. Gümnaasiumi hõbemedaliga. Tille Teppan lõpetab gümnaasiumi hõbemedaliga.
Sandra Müür, kiituskiri inglise keeles kunstist Briti kultuuriloost ja Briti-Ameerika ühiskonnakorraldusest. Aitäh!
klassijuhatajale Palve Idale. Soovin teile kindlasti päikest, sära ja palju õnnetusi.
kohtumise nimele suures maailmas seal Lennis. Aitäh! 58. Lennis tingib koos põhikooli lõpetajatega koolile selle suurepärase pesapuu. Aitäh! Tuhandekesi, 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 tuhandekesi.